Welcome to Soi's English Build-Up。こんにちは、ソイです。この番組は面白くてためになるデイリーニュース教材を用いて、英検1級認定英語コーチ資格を持つソイが、ゆるくかつ分かりやすく英語解説をしていくラジオです。今日のタイトルは No parachutes on commercial airplanes。 民間航空機にパラシュートがない理由です。それでは早速本文を聞いていきましょう。Fighter jets and military aircraft have multiple parachutes on board. These can be used by passengers in the case of extreme emergencies. This is when jumping out of the plane is the only way to survive. However, commercial airplanes do not have parachutes for every passenger on board, despite transporting many more people than a military aircraft. There are reasons for this.These include the lack of parachute training for passengers, the high speed of the airplane, cold temperatures at that altitude, and the cost. Parachuting is not simple. The most basic type of skydiving is tandem skydiving, where an individual is strapped to an expert throughout the fall. This requires you to have at least half an hour of basic training and instructions.The riskiest kind of skydiving requires hours worth of proper training and practice before the jump. Skydiving jumps are pre-planned. The skydiver knows well in advance that they are going to jump out of a moving airplane. However, passengers on board airplanes would never know in advance that they might have to take the jump. はい、それでは1文目から聞いていきましょう。Fighter jets and military aircraft have multiple parachutes on board. Fighter jets and military aircraft 戦闘機や軍用機は have multiple parachutes on board。 この multiple っていうのは多数のっていう意味、多数からなるっていう意味なので have multiple parachutes on board。 多数のパラシュートが on board 機内には乗っています。These can be used by passengers in the case of extreme emergencies. These can be used by passengers in the case of extreme emergencies. この extreme っていうのは程度が最も高い、最も強いとか極度のっていう意味。なので these これら、パラシュートは can be used 使われる by passengers、乗客なので、飛行機に乗っている人に使われる in the case of extreme emergencies。極度の emergencies 緊急事態の場合に備えて積まれています。This is when jumping out of the plane is the only way to survive. This is when jumping out of the plane. これはプレーンなので、飛行機からジャンプするときの is the only way to survive。唯一の方法、生き残るための唯一の方法である。However, commercial airplanes do not have parachutes for every passenger on board, despite transporting many more people than a military aircraft. However, しかしながら commercial airplanes do not have parachutes for every passenger on board. Commercial airplanes、民間機は do not have parachutes パラシュートを持っていません。パラシュートを積んでいません。For every passenger on board 機内に乗っているすべての乗客のためにDespite transporting many more people. Despite 何々にもかかわらず transporting many more people より多くの人を運んでいるにもかかわらず than a military aircraft 軍用機よりも There are reasons for this. These include the lack of parachute training for passengers, the high speed of the airplane, cold temperatures at that altitude, and the cost.These are reasons for this. これらには理由があります。These include the lack of parachute training for passengers. これらには含まれています。The lack of parachute training for passengers. 乗客のためのパラシュートトレーニング。パラシュートのトレーニングが The lack of parachute training 不足している。The high speed of the airplane. 飛行機の速度。Cold temperatures at the altitude. この altitude っていうのは海面からの高さ。高度って意味。なので、cold temperatures at that altitude。飛行機が飛んでいる高度での冷たい気温。なので、飛行機が飛んでいるところは寒すぎる、冷たすぎるということ。and the cost。そしてコスト。
Parachuting is not simple. Parachuting is not simple. パラシューティング、パラシュートで降りることは not simple. 簡単ではありません。The most basic type of skydiving is tandem skydiving, where an individual is strapped to an expert throughout the fall. The most basic type of skydiving is tandem skydiving. The most basic type 最もベーシックなタイプ of skydiving の is tandem skydiving はタンデムスカイダイビングです。Where an individual その人が is strapped to an expert throughout the fall is strapped to 何々に縛り付けられている an expert throughout the fall 落ちている間に expert 専門の人なのでプロの人に縛り付けられて飛ぶこと一人で飛ぶんじゃなくて後ろによく見ると思うんですけれども人と一緒に落ちている状況。This requires you to have at least half an hour of basic training and instructions. This requires you これはあなたに必要としています to have at least half an hour 少なくとも30分 of basic training and instructions ベーシック基本的なトレーニングと instructions 指示を受けることを必要としています。The riskiest kind of skydiving requires hours worth of proper training and practice before the jump. The riskiest kind of skydiving requires hours worth of proper training and practice. 最もリスクが高いスカイダイビングの種類においては requires 必要としている hours 1時間 worth of proper training and practice 十分なトレーニングや practice 練習Before the jump, ジャンプの前に。Skydiving jumps are pre-planned. The skydiver knows well in advance that they are going to jump out of a moving airplane. Skydiving jumps are pre-planned. スカイダイブのジャンプは are pre-planned. 事前に計画されていて、The skydiver knows well in advance. スカイダイバーなので、スカイダイビングする人 knows well in advance. 事前によく知っていること that they are going to jump out of the moving airplane that それを修飾する that they are going to jump out of the moving airplane 彼らはこれからジャンプをする out of the moving airplane 動いている飛行機、移動している飛行機からジャンプするっていうことをよく知らないといけないっていうことなので事前にしっかりと把握しておかないといけないということです。 However, passengers on board airplanes would never know in advance that they might have to take the jump. However, しかしながら passengers on board airplanes 飛行機に乗っている passengers 乗客は would never know in advance この in advance っていうのは前もってあらかじめ先立ってっていう意味 in advance would never know 前もっては知らされていない that they might have to take the jump ジャンプをしないといけないかもしれないということですね。はい、それでは本文を通して再度聞いていきましょう。No parachutes on commercial airplanes. Fighter jets and military aircraft have multiple parachutes on board. These can be used by passengers in the case of extreme emergencies. This is when jumping out of the plane is the only way to survive. However, commercial airplanes do not have parachutes for every passenger on board, despite transporting many more people than a military aircraft. There are reasons for this. These include the lack of parachute training for passengers, the high speed of the airplane, cold temperatures at that altitude, and the cost. Parachuting is not simple. The most basic type of skydiving is tandem skydiving, where an individual is strapped to an expert throughout the fall. This requires you to have at least half an hour of basic training and instructions. The riskiest kind of skydiving requires hours worth of proper training and practice before the jump. Skydiving jumps are pre-planned. The skydiver knows well in advance that they are going to jump out of a moving airplane. However, passengers on board airplanes would never know in advance that they might have to take the jump. はい、いかがでしたでしょうか。私はね、仕事でですね、飛行機に携わっているんですけれども、例えばその貨物機の、ボーイング、大きい飛行機とかね、
操縦するタイプの飛行機とかはパラシュートついてたりしますね。緊急事態の時に飛行機からパラシュートを使って降りるっていう方法なんですけれども、もちろんその人たちは訓練を受けている人で、普通の人がやったらねパラシュートで降りるって言っても無理だと思いますね。飛行機とかに乗ってたら最悪何かハプニングが起きてもう墜落するってなってしまったらもうパラシュートしか選択肢はないって思うかもしれないんですけれども、パラシュートの選択肢としてもないということですよね。本日の教材はオンライン英会話ネイティブキャンプさんから提供いただいておりますので、気になる方は概要欄をチェックしてみてください。お得な優待コードもご用意しています。それでは今日も一日頑張っていきましょう。バイ。